أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أما بعد. Суратул Хьаджана тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Кхунах Суратул Хьадж, кхунах хӀунда олу аьлча, кху чу хьаж дуьйцуш долу сурат долу дела. ХӀинццалца кхул хьалха мел дийцина долу аяташ хьажах хьакхалуш дацара, кал мукъаддимат олу цунах, деш хьалхе санна, окху аяташна чу долуш ду хӀинца. Тахана дуьйна хьажах лаьцна дуьйцур ду вай. Иштта Къуръан чохь ша долу сураташ ма ца хуьлу хӀинца, Бакъарат сурат аьлча, Бакъарат хьахийна цигахь цхьа ши-кхо аят бен ма дац и. Оккхула ши жуз, ах жуз герга долу сурат шадерг Бакъарат ца хуьлу. Церан цӀераш иштта хӀунда техкина аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан асхьабаша иштта цаьргара иштта хьакхаьчна ду вай цара техкина, церан цӀераш тавкъифий олу Ӏеламнаха. Цундела иза Делера хьан ду иза. ХӀунда ю, муха ю, хьикмат ду, хьикмат леха мегар ду. Хьикматаш леха мегар ду, Ӏеламнаха хьаха до иза. Ала хадда ца до цара иза. Хаддуш дена пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара цхьа хӀума дацахь. ХӀинца хьажа лаьцна, аяташ, дуьйцур ду вай. ХӀара суратан вай къаьстина тафсир дара, Ӏалашо хӀун яра, вай хьажа долу дела вайн тӀедогӀуш. Ӏеламнаха хьал дуьйна хьадогӀуш дуй, нехан хьашт хьаьжжина бо цара хьехам. Нехан хьашт хьаьжжина хьоьху цара, дарснаш. Пайхамар маьждиг чу хьаьжча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, марха бутт болабалли, марха бутт буьйцуш болчу хенахь марха лаьцна хуьлу, дарснаш, хьехамаш, хӀунда аьлча нехан хьашт и долу дела. Иштта марха хьажа дӀадаьллачу, марха бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цхьа ши бутт баьлча, ши бутт итт даьлча ма хуьлу герга, хьажа. И хьажа долчу хенахь хьажа лаьцна до вай. Цундела тӀаьхьара дуьйна хьадогӀуш дара вай, жуз Ӏамми тӀера, тафсир деш. Кхуза мархи бутт тӀекхаьчча марха лаьцна дийцар вай, хӀинца хьажа ду, тӀедогӀуш хьажа лаьцна дуьйцуш ду вай. ХӀара кху чу хьажа ахкамаш долу дела дуьйцуш. «وإذ بوأنا لإبراهيم», дагадайта хьайна, я Мухьаммад, «إذ بوأنا», оха кечйинчу хенахь, билгалдинчу хенахь, довзийтинчу хенахь, «إبراهيم مكان البيت». И байта КаӀбат долу меттиг юй, ИбрахӀим пайхамарна оха билгалъяьккхира иза. ХӀара «بوأنا» аьлча, Ӏеламнаха иштта маьӀна доккху цунах. «بوأنا أي عرفناه» олу, йовзийтар оха меттиг. ХӀокху меттехьа КаӀбат дугӀалахь, кху меттехь нах къиблат хир ду хьуна, кхуза тӀе нах тӀе а боьрзуш, ламаз дийр ду хьуна, хьаж дан, Ӏумрат дан, кху гондахь го боккхуш богӀур бу хьуна уьш аьлла, йовзийтар. «وهيأنا», иштта кечъяйира оха иза. ХӀунда аьлча ИбрахӀим пайхамарга иза КаӀбат дугӀа аьлла, ИсмаӀил цунна гӀо а деш, хьаладоьттина цу шинна, Бакъара сурат чохь муха аьлла, ма аллара: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم». Дагадайта хьайна, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, КаӀбат дуттучу хенахь, цуьнан кӀант ИсмаӀил цунна гӀо деш, кибарчу хӀума цунна дӀа а луш, цара дуттучу хенахь аьлла. Иштта бавваъна оха цунна меттиг а йовзийтар, оха и кечъян а дира, иза КаӀба. Ва байянна, билгала а дира ИбрахӀим-пайхамарна, оха меттехьа иштта хьажа, Ӏумрат белхаш кхузахь хир болуш бу хьуна, КаӀбат кхузахь хир долуш ду хьуна, некъа къиблат кхузахь хир долуш ду хьуна. ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, маканал байти, ара цӀа долу меттиг, КаӀбат долу меттиг билгалйира вай цунна, йовзийтар вай цунна, кечйира цунна. ХӀун аьлла, дуьххьара гон шадолу Ӏибадат аса тӀедухуш ду. АллахӀ цхьаъ вар тӀедухуш ду шадолу Ӏибадат. АллахӀ вай кхоллар Ӏалашо хӀун ю? «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун», кхоьллина дац адамаш а, джинаш а шен Ӏибадат дан бен аьлла. Ӏибадат боху Ибн Ӏаббас ма аьлла, ай юваххьидун, АллахӀ цхьаъ вар. ХӀунда аьлча Ӏибадата, шадолу Ӏибадата АллахӀ цхьаъ вар тӀедоьдуш ду, цунна накъост ца веш. Цундела боху цо, и КаӀбат дӀадоьхний, цу чохь, цу гондахь нах Ӏибадат дийр ма дай. И Ӏибадат АллахӀана бен хила йиш йолуш дац боху цо. «Алла тушрик би шайъа», ИбрахӀимига боху. Соьца накъост ма велахь хӀара Ӏибадат дан, хӀара хьаж доккха Ӏибадат ду, ислам дин рукнех цхьаъ ма ю хьаж. ХӀара Дела хьехош меттиг ю, кхуза гондахь, кху чохь, кхузахь ламаз дийр ду нах, кху тӀе бирзина ламаз а дийр ду, кхуза гондахь, тӀаваф деш хьаж дийр ду, Ӏумрат дийр ду. ХӀара Ӏибадат до меттиг ю хьуна боху цо, я ИбрахӀим. «Алла тушрик би шайъа», кхузахь соьца шайъа аьлла. Накирату фи сиякъи нафи ва нахьи олу цара, таӀум, къаӀида ю церан. Цхьа хӀума ма де аьллачу меттехь, отрицание йохучу меттехь, цигахь хьан неопределённый форма йогӀу, цхьа билгалдина ца хуьлу, хӀума къайладаьккхина хуьлу, шайъан аьлла, накира деъний. Цхьа а хӀума, шадолу Ӏибадат суна бен хила йиш йолуш дац хьуна. Кху гондахь мел деш дан, кхечахь мел деш Ӏибадат суна бен хила йиш йолуш дац хьуна. Шеца накъост ма велахь боху цо. ТӀаккха ва тӀохӀи, хӀунда аьлча ахь ширк дича хьан Ӏибадат духуш ду. ХӀунда аьлча АллахӀа вукху аятехь ма боху: «Ла ин ашракта ла яхьбатанна Ӏамалук». Ахь ширк дахь, я Мухьаммад, пайхамарс ма дийр дац иза, иншааллахӀ. «Ла яхьбатанна», ахь ширк дахь, джадалан, таназзулан боху ду цо, иштта ахь дахь. ХӀун хир ду? «Ла яхьбатанна Ӏамалук». Хьан Ӏамалш хьаькхна ша дӀайогӀур ю хьуна. Лам тавкид чӀагӀдеш, Ӏарбоша лам. Юха нун тавкид чӀагӀдеш. «Ла яхьбатанна», яххани, хьаькхна дӀайогӀур ю хьуна хьан Ӏамалш боху маьӀна долу цуьнан. «Ва ла такунанна минал хосирин». Хиллани хир ву хьуна эшам хилчарах. Юха пайхамарш буьйцу хенахь: «Ла ин ашраку ла хьабита Ӏанхум ма кану яӀмалун». Цара АллахӀца накъост винехь Ӏибадат дарий, иза АллахӀана ца деш. Я АллахӀана до цара, цуьнца нисса кхечунна а цара Ӏибадат далахь. АллахӀана бен Ӏибадат дан йиш йолуш ма дац вай. Цунна бен марха а ца кхобу вай, цунна бен хьаж ца до вай, цунна бен кхайкха а ца кхойкху, цунна бен дегӀа ца доьху, ва цунах бен кхера а ца кхоьру, цунна бен тӀе а ца товжу, цунна дика гӀо, цуьнгара дуй бен ца хаьа, цуьнгара дуй хаьа вайна. Шадерг а Ӏибадат ду. АллахӀ шадолу Ӏибадат АллахӀна цхьанна бен хила йиш йолуш дац. Цундела боху: «Ва тӀаххир байтия литтӀаифина». «Ала тушрик би шайъа» дуьххьара, ширк дуьххьара хьаладаьккхина. «Ла илаха иллаллахӀ» ма ду. «Ла илаха», шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац хьуна, иллаллахӀ, АллахӀ цхьаъ бен. Ан-нафью вал исбат. Нафью вал исбат. Хьакъ, нафи хьалха хӀунда доккху? Ширк ма де аьлла, хьалха хӀунда аьлла? ХӀунда аьлча, масал далийча, ахь керта дӀаюьйш волахь. Ахь цигахь хӀун до вай? Керта дуьххьара къугӀа дӀадоккху вай? ЦӀанъю вай? КъугӀа дӀа а доккхий. Цул тӀаьхьа хӀун до вай? Охи вай керта. ТӀаккха цу цхьа хьал тӀебаьлла орам дискаш дӀайохи вай? Цул тӀаьхьа мекх а боккху. ТӀаккха бен дӀаюьйш дӀа ма ца юй вай? Цундела боху цо. Хьо Ӏибадат дан гӀерташ ву, Ӏибадат далле, ширках цӀена хила везаш ву хьо. Ла илаха. Шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ, иллаллахӀ, АллахӀ бен вац. Ла илаха, цхьа а вац шен Ӏибадат хьакъ долуш. ИллаллахӀ, АллахӀ бен. Иштта вай хьаж-Ӏумрат дечу хенахь: «Лаббайк, Аллахумма лаббайк». Жоп делла хьуна. Я АллахӀ, хьуна хьалха ву хьуна. Ахь ИбрахӀим-пайхамар маттахула соьга хьан волу аьллера, кхайкхинера, со хьан хьалха дӀахӀоьттина-кх, со ахь бохург дан кийча ву-кх, со хьуна муьтӀахь ву-кх. Ла шарика лак, хьоьца накъост вац. ХӀара болу шаберг хьан дуьхьа беш бу хьуна? Хьо цхьаъ веш ву хьуна со. Ахь бохучу агӀор Ӏибадат дан веана хьуна со бохург ду иза. Вот, «Алла тушрик би шайъа», соьца Ӏибадат дац, деза Ӏибадат ду хьуна хӀара, цхьа накъост ма велахь Ӏибадатехь. Шадолу Ӏибадат суна цхьанне бен ма делахь, иза ду хьуна хьоьга дала лууш уггар коьртаниг. «Ва тӀаххир байтия литтӀаифин», хӀара КаӀбат дац, цӀанделахь хӀара. Массо а вочу хӀуманах, ширках, керстаналлах, къиношах, Ӏесаллах, боьхаллах, наджасатех, массо а хӀуманах цӀанде ахь. Хьанна? للطائفين, тӀаваф деш болчарна, цара тӀаваф дечу хенахь уьш массо а цӀена хир долуш, цигахь наджасат, боьхаллаш хилча, царна ког хадош дерг, кхидерг, цхьа хӀума муьлхха новкъа цхьа хӀума хилла далахьара, хала хир ма дара царна. Уьш со волчу баьхкина сан хьеший боху, уьш Ӏибадат атта хилийталахь, цӀена хилийталахь. وطهر بيتي للطائفين والقائمين. ТӀаваф деш берш а, я цигахь ламаз деш. Цу гондахь, хьажа, тӀаваф Ӏибадат дина, ламаз деш верг, ламаз дан верг ма ву цу чу. Царна, цу ламаз деш, и меттиг цӀена хир йолуш, боьха ма хилийталахь иза. والركع السجود, рукуӀ деш, рукуӀехь болчарна, сужудехь берш болчарна, ламаз деш берш бу кхузахь буьйцурш, царна и ламаз, иза, и КаӀбат цӀена хилийталахь, массо а вочу хӀуманах. من النجاسات المعنوية والحسية олу цунах. МаьӀнагахь йолу наджасат, гуш йолу наджасаташ. Массо а ширк, кхидерг, кхидерг. وأذن في, тӀаккха боху хьажал, وأذن في الناس بالحج. ХӀинца КаӀбат дина ваьлла хьо. ХӀара хӀунда деш дара, хьуна билгалдина. ХӀара цӀена делахь, шадерг дина, хӀара кечдина хьуна, хӀара Ӏибадат дан ду хьуна, кхузахь ширк дан мегаш дац хьуна. ХӀинца وأذن في الناس بالحج. ХӀинца дӀакхайкхам бе нахе, хьаж де аьлла кхайкха уьш. Кхайкхам бе цаьрга, хаам бе цаьрга боху. ИбрахӀим-пайхамарс мохь тоьхнера аьлла догӀу тхан тафсираш чохь. Дуьнен латтахь мел волчун хезара аьлла. يأتوك, уьш хьабогӀур болуш, رجالا, гӀаш богӀур бу уьш, وعلى كل ضامر, тӀехууш мел йолу, дукха некъ бина, аз елла йолу, аз делла долу хьайбанаш хуьлий, говр ялахь, эмкал ялахь, тӀехууш мел йолу, тӀехууш йолу хӀума юй, иза дукха некъ бинчу хенахьа аз ло-кх иза. Аз ло цунна, мышца хӀума, цунна жиргдерг, кхидерг чӀагӀло цунна. ТӀаккха некъ бан дика хуьлу иза. Дукха гӀелле, дукха некъ бина гӀеллелла аьлла. Оцу тӀехуьйшна массо а من يأتين من كل فج عميق. Уьш хьабогӀур болуша, хьаж дан, من كل فج عميق. Мел генара, тайп-тайпана, маьӀ-маьӀӀера, генара, шуьйра, даккхий некъаш тӀера, некъашхула, массо а маьӀ-маьӀӀера уьш, КаӀбат йолчу Маккахь чубогӀур болуш уьш. Гина Макка бохуш, микъоташ тайп-тайпана хуьлу. Зул-Хьулайфа цхьанхьа ю, Яламлам кхечахьа ю, Зату-Ӏиркъ кхечахьа ю, Къарнул-Маназил кхечахьа ю. ХьабогӀуш болу нах тайп-тайпана, иштта хьан тӀе гӀуртта гӀур, массо а некъашхула. ТӀаккха Макка чу боьдуш болу некъаш гина цу генна дӀа мер тайп-тайпана, дуьту некъаш, шуьйра некъаш, тайп-тайпана некъаш хуьлу. Жидда долчу бохуш цхьаъ хуьлу, Медина долчу бохуш цхьаъ хуьлу, ТӀоиф бохуш кхин хуьлу, иштта адам хьадогӀу цу Ӏибадатан. من كل فج رجالا, гӀаш богӀур болуш, على كل ضامر, тӀехууш гери, дукха некъ бина аз елла йолу, воча яьлла йолу аьлла. Цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара говр кечвичу хенахь, хахка кечвичу хенахь гиний шу? Цуьнан сийна буц а йоккху, цуьнан екъа буц а йо, кхехкина хи а мала до цуьнан, кхидерг до цуьнан. Иза цунна кечвеш йолу говр муха хуьлу, хохкуш йолу говр дукха гай долуш ма ца хуьлий иза. И гая домир дакъало цунна, дутлой, и шен букъах хьалакхета олу цунна. ТӀаккха и говр хохкуш йолу говра цхьа дӀаэхна кийча йолуш хуьлу иза. Ерстан ма ца хуьлу, ерстан яц олуш ма ца хуьлу. Цунна ерстан елахь а иза кечйой, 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 тренировать йой, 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 мышца чу ма, костякиг чӀагӀло-кх цунна. ТӀаккха и гай олдер ца хуьлу цунна. Лам чохь еш лелаш йолу говр муха хуьлу, суьйнара тӀе еш говр муха дукха гай долуш хуьлу. И бохург ду аьлла цхьаболчара иза, и гай дац оза долуш, букъах хьалакхетта йолуш, иштта, хӀунда аьлча иштта йолу хӀуманна тӀехь бен хьо ца дӀакхочур вац боху. Хьо мел чӀогӀа а, хьан ерстан хилла хьан, новкъа хьо некъ беш, гена мел волу Макка хьакхачале, генара вохуш ма вуй хьо, иза гӀаш беш, гӀаш беш, и воча яьлла ю, чӀагӀлур ю цунна. Цунна хьасаберг, кхиберг чӀагӀлур бу цунна боху маьӀна ду цунна. Муха далахь а, тӀехууш мел йолу хӀума юккъе зӀайга. ТӀехууш гӀеллел, некъ бина гӀеллел елахь, я иштта кечйина елахь, и чӀогӀа йолуш елахь, муха бен дац. Хьаболу, يأتين من كل فج عميق. Гена некъаш дац, хӀора гена мел маьӀ-маьӀӀера тайп-тайпана некъаш хуьлу хьабогӀур болуш уьш. ТогӀанаш чоло, лаьмнаш юккъера некъаш. ليشهدوا, хӀун дан бохуш бу уьш? ليشهدوا منافع لهم. Шайн пайданаш бац, дуьненахь болу пайданаш, эхартахь болу пайданаш бац, цига теш хӀитта. Оцу пайданашка кхача, царна тӀехӀотта хьабогӀур бу уьш. Хьаж деш тайп-тайпана пайданаш бу, цхьа цуьнга шен эхартан пайда лохуш веана хуьлу. Эхартан бен Ӏалашо яц цунна, къинойх цӀанвала вогӀуш хуьлу иза. Ша Ӏибадат дерг, кхидерг дерг, новкъахь цунна Ӏелам нах бойза, цаьрга динах а сов волийза, Ӏибадат до цо, деза меттехь, меттигашкахь Ӏибадат до цо, Маккахь, Мединатехь, маьждиг чохь, цул тӀаьхьа еза меттигаш хьуна лела иза, цӀанлой, эхартан пайда бахьаш вайна. Цхьацца верг дуьненан пайда бахьаш вайнарг а хуьлу цига ван а вой, цига хӀума нах вовшахкхета, цига хӀума йохкуш а хуьлу. Цхьацца верг дуьненан, эхартан ший бахьаш верг хуьлу. Делахь а дика, уггар дика дерг, деккъа Делан дуьхьа веанарг ву, шолгӀа верг Делан дуьхьа хьалха а долуш, дуьненан второстепенно хьадалахь, иза цунна зе хӀума дац. ХӀокху аятехь ма дарра. «ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم». Хьаж дечу хенахь доьссина ду аят. Шу хьаж дан догӀучу хенахь, дуьненан шен рицкъ лахара, Деле шен диканиг шу сатесна хилара, йохка-эцар хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, хӀума дац шуна. Иза коьрта Ӏалашо ца хилчахьана, Делан дуьхьа дерг хьалха хилчахьана, важа тӀаьхьа догӀуш хилчахьана. «ليشهدوا منافع لهم», шайн пайда, дуьненахь, эхартахь хир болу пайданаш кхача царна тӀехӀотта. «ويذكروا اسم الله», цара Делан цӀе хьахор йолуша, «في أيام معلومات», билгалдолу деношкахь. Уьш 10 Зилхьиджа. Зилхьиджа боберчу хенахь долу 10 де дуй дуьхьал. 10 де ду, 9-гӀа дийнахь вай Ӏарафатехь хуьлу, 10-гӀа дийнахь вай гӀурба до, Ӏийд до дер ду иза. Цунна дуьххьара 10 дийнахь Ӏибадат деш, цигахь дан Ӏибадат деза ду аьлла деана ду-кх. Оцу дийнахь санна йина Ӏамал, цхьа а Ӏамал еза а яц. ГӀазоте ара а ваьлла, шен дехнеца, дегӀаца ара а ваьлла, юхавеана воцург. Цуьнга кхочуш дац, кхидӀа йолу Ӏамал, оцу дийнахь йина санна еза Ӏамал а яц аьлла денош ду уьш. Оцу дийнахь Делан цӀе хьахор йолуш цара. Хьаж деш а ву, дезачу хенахь а ву, езачу заман чохь а ву, езачу меттехь а ву, шадерг вовшахкхета хьуна. «على ما رزقهم من بهيمة الأنعام». Иштта, цара Делан цӀе хьахор йолуш, АллахӀа царна делла долу тӀехаъелла, мотт ца хууш хьайбанаш ма деллий цара цунна. Говрег аьлча, мотт ца хууш хьайбанаш, кхузахь, анӀам кхузахь лууш дерг хӀун ду? Эмкалег, етт, бежан дег, уьстагӀ бег. Уьш хьуна Дала шен хьуна ризкъан елла ю-кх цо уьш. Ахь царна урс хьокху, царца тӀехуъу хьа а вогӀу царна, дуккха пайдаш хуьлу хьуна цигахь. Ахь царна урс хьокхуш, Делан цӀе йоккхуш, урс хьокхур долуш. Царна урс хьокхуш, Делан цӀе йоккхур йолуш. «فكلوا منها», аша урс хьаькхначу хенахь, гӀурбан дийнахь, Ӏийд дийнахь, царах кхета кхетийла шу, царах хӀума кхоллийла аша, жижиган тӀера. «وأطعموا البائس الفقير». ТӀуьйра верг вуй, хьашт верг, миска стаг, къетаг вуй, и къоьлла дукха шегахь чӀагӀъелла верг вац, цунна жижиг даа дойла аша, жижиг лойла аша. ХӀунда аьлча АллахӀа шуна шен къинхетам бина шуна делла ризкъ ма дуй иза. Делан цӀе йоккхуш урс хьакха, шаьш цунах кхета кхета, иштта мискачарна, къенах, хьашт болу нах бац, оцу хьашто холчу хӀоттийна берш буй, баисал, اشتد فقره аьлла цо, чӀогӀа къоьбалла нах бу аьлла цо. Царна лолаш, жижигах, жижиг лолаш, жижиг даа, жижиг массо а заман чохь хилла, хьал таро йолчаьргахь бен ца хуьлу жижиг. ТӀаккха мискачу нахана шина Ӏийд дийнахьа царна яа хӀума хуьлу, цундела закатул-фитр ло вай, гӀурбан сахьаш ло вай, мархин сахьаш ло вай, иштта гӀурбан дийнахь нахана жижиг кхета. Шина Ӏийд дийнахьа миска наха меца хила йиш йолуш бац, церан самукъадала дезаш ду уьш. Бусалба нехан, бехачу наха царна цхьабосса шайн Ӏийд дийнахь самукъадолу де ду иза. И Ӏийд дийнахьа уьш меца хилча самукъадер дац. Ӏийд дийнахьа дуккха мегаш доцуш долу хӀуманаш магийна меттигаш бу. Хьабашера лайш, чохь ловза, маьждиг чохь шайн гӀоьмакхаш ловзош, дӀасакхуьйсуш хисбал болуш хенахьа, сахьабаш човх бан дагадеъча, Ӏибадат деш меттиг ма ю маьждиг, ловзуш меттиг ма яц и. «ذروهم هذا إنه يوم عيدهم», аьлла, пайхамар Ӏадбитта уьш, Ӏийд де ду церан, церан самукъадолу де ду хӀара аьлла. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ӏайшатин цаьрга хьажа лууш. ТӀаккха Ӏийд дийнахь массо а самукъадолу де ду, цигахь меца хилча, цхьа а самукъадер дац. ثم ليقضوا تفثهم. Цул тӀаьхьа, шаьш урс хьаькхначул тӀаьхьа, Ӏийд дийнахь урс хьокху вай, урс ма хьаькхнехьа, хьан меш корта дӀабашийша йиш ю-кх. Хьо хьаж дечу хенахьа, хьан меш мас яккха йиш яцара. Хьан маж мекх даккха йиш яцара. Ва хьан мӀара яккха йиш яцара. Хаза хьожа йогӀуш хӀума тӀетоха йиш яцара. ТӀаккха дукха валахь, хьаж дечу хенахь модаш гулло-кх адам, иштта ду-кх кхоьллина. Латта кхоьллина ма ду, тӀаккха модаш гулло. ТӀаккха и модаш цара дӀайоху, ثم ليقضوا تفثهم, шайн хьаж белхаш цара чекхдохур долуш, шайн тӀера ма-дум дӀа а йоккхуш, мас йоккхуш, кхидерг доккхуш, мӀара а йоккхуш, шайн хьаж белхаш чекхбохур болуш цара. Дуьххьара и авсахаш олу цара, тафас. И мас дӀаяккхар царна, мӀар дӀаяккхар царна, мекх дӀадаккхар царна, стага и мегаш дацара, цу Ӏийд дийнахь урс хьаькхначул тӀаьхьа, гӀурба динчул тӀаьхьа, тӀулгаш дӀатоьхна дийнахь, борхӀ тӀулг дӀатоьхначул тӀаьхьа, хьан корта дӀабаша йиш ю, хьан тӀе мода дӀаяккха йиш ю, лийча йиш ю, цӀена хӀума тӀе дохар, хаза хьожа волуш хӀума тоха йиш ю, дохар тӀе доха йиш ю, ихьрам дохар дӀадаккха йиш ю. И болх иза шайн белхаш чекхболур болуш цара. «وليوفوا نذورهم», шаьш шайна цхьа Ӏибадат дийр долу, тӀелаьцна долу цхьа Ӏибадат шу хиллехь. Со Макка кхачахь, и хилла ас хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла. АллахӀа хьуна тӀедиллина доцуш долу Ӏибадаташ дуй, хьайна тӀедожийна долу. Уьш шайна шайна уьш тӀедожийна долу назр елахь, иза а кхочуйойла цара. «وليطوفوا بالبيت العتيق». ТӀаваф а дойла цара, بالبيت، وليطوفوا, Ӏарб маттахь, кхунах, وليطوفوا ца аьлла, وليطوفوا аьлла. زيادة المبنى يدل على زيادة المعنى олу цара. Дашехь Ӏарб маттахь элпаш сов мел довла, маьӀна сов довла цига аьлла. Сарф Ӏилман Ӏамийчунна хаьа иза. وليطوفوا, цара тӀавафаш дойла цара, بالبيت العتيق, шира цӀено дуй, шира хӀусам гондахь. КаӀба ду кхузахь дуьйцург. ТӀавафул ифада. Дойла цо, цул тӀаьхьа Ӏадика еш тӀаваф а дойла цо, шадерг кху юкъа лоцу. Байтул Ӏатикъ, шира цӀа хӀунда аьлла цунах аьлча, уггар хьалха шира цӀа ду боху иза Ӏибадат деш. ИбрахӀим-пайхамар тӀера дуьйна хьадогӀуш. Вай кхидӀа долу маьждигаш тӀе тӀаьхьа ма дуй, уггар шира цӀа дуй, аьлла Ӏибадат деш доьгӀна долу. Цундела оха цхьаболчара ал-Ӏатикъа, АллахӀ зуламхой буй, царах паргӀатдаьккхина ду. Ӏатикъ цхьа лай паргӀатваккхара, أعتقه يعتق, أعتقه аьлча, маьрша ваьккхина боху ду, паргӀатваьккхина боху. Зуламхошах паргӀатдаьккхина долу дела, иштта маьӀна даьккхина цунах. ТӀаккха хӀокху тӀехь тхан тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Кхеттачул тӀаьхьа кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Къуръан дийнахь, буса дешар лойла вайна. ХӀара доьшуш, кхунца Ӏамал еш дахар лойла вайна, кхунна Ӏамал еш далар а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш делахь, жоп дала хьожуш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.